Lubanga mucweyo polo ki lobo en aye moko jami weng. Me acel gucako ki jemo kudiko, gukelo lajem jemo abic ni myero gibar application mo abiro. Me acel ni pe waculo cul i kot, cul waculo. Anen tic ata waculo kiryo cik waco ni kicul alip 500 ento waculo milion acel ki alip 200 waculo gulu pat wabino waculo pa dengo pat. Me aryo ni afidafid pa jokka pa odong Moses pa ngagi ma gitye i faili ni gin guwinyo awinya gin pe oneno ni pingo wan pe okelo afidafid pa polling agent. Me adek ni kot eni pe tye ki twero me winyo lok eni ni myero wan ocit i High Court ki mogo ni ci grounds abiro ma gu raising gu losing weng wa acel pe gunongo en dong wabino i kom lok gutemo jemo ni pingo wan pe wakelo affidavit pa polling agent pingo wan okelo affidavit pa dano ma obedo calo polling agent calo Ojokka pe obedo polling agent Tola lobo pe obedo polling agent Odong Moses ni pingo pe wan okelo ki me aryo ni polling agent wa oketo cinggi i kom form so dok kok ango ma tye ki me adek ni wan omiyo complain wa bot EC for recount late nongo dong result ocwalo Rubanga ma ocweyo polo ki lobo ngeyo ni lek kwo ocung kunu kite ni ki waraga ma video ne weng tye ma tye ka miyo ki returning officer returning officer dek so kubedo ni gin maber mutime kot oye ni kibikwano kwir ngo dong ngo ma romo time tye jami angwen ma romo time Me acel, gurup ma megwa ma obicito ka buto at Electoral Commission oyubbe ki but kun wa odiko. Wa an kikoma abibuto kun wa odiko ki but ota. Jo mo bibino ka buto keda i nget ot a luwila wacito wabuto kunu. Me aryo, kiwaco ni kibikwano ka kong kingiyo kit ma box-ce tye kwede. Lawor maca police gucito pien gubedo ni bal ma tye Balalo aye tye ka lweny i koma. Gucito ni kimi canduk kwir botgi. Returning officer okwero. En ikome owaco ni pressure ma inongo ma naka yang icak tic i electoral commission pressure madit ma inongo i lok anyia-ni nongo pe ingeyo ni lok tye ler. Cim oromo kome ki but Uganda. Okwero, owilo kor pulu manyen. Oloro kome. So gamone ongayo police. Ka neno tye police nongo gubiyeco pien cwinygi ngo? So tye kunu diki gibikelone. Kede ma cil wiye oyot, cil wiye oyec, kineno canduk kwir kimiyo adi, kiyeco adi, odong adi. This is a scientific process. Tye niang? And it is a scientific process. Dong angeyo ni diki police obibino gengo jo mukene. Gupuk con. bigengo dano kany. So ka ngat romo rukke maber, mano maber, bino con odony kany. Jo mukene, power belongs to the people. Pe kiryemo ki kany, kede loka dudi wun wubed bene wot iwer. Bedo ki woko, wot iwer kun wek wan otyek ngo? So me iye ni, kiromo neno ni gini ni nywene pe kwane. Terone pe gik kenyo. Terone report pa magistrate ma obicoyo ni gin onywene pi kwane en aye report ma nongo cito i high court. I high court pe dong wawaco gu bribing dano ngo ngo dong pe yelwa eni report pa magistrate keken dong romo ngolo iye. Tye niang? Pien nongo en obicoyo report-te kit inongo box mo. Kadi ka kiyabo box kinongo ni kwine pe tye maber pud gin mo ma gengo wan cito anyim ngo peke pien eni lweny pa kaka eni lweny ma pwa bikwo tye niang eni wabilwenyo wang akwok ma agikki cwe ngo debo ma agikki cwe i kome so lweny eni wabimedde kede tye iwinyone wabimedde kede straight wa i high court ka eni pud tum kit wamito kede dok wun jo mukene wabibino ka coyo dwon Kany ineno kipoko cente iye, myero ibin ico nyi. Kany mogo ma kibedo aburo dano, kany mogo ma kibedo akwalo kwi, bin ico nyi. Pien gubedo ni gin mayot loyo i kot en me nyuto ni cente ma kipoko-ni oromo loko tam pa dano 50, ci nongo oloko tuno. So kwir eni ka dong gin marac loyo ma romo timme i wi lobo-ni, en aye kibidwokowa iye odoco. Gin marac loyo ma romo timme. Pe dok tye gin mo marac ma romo timme ma loyo ngo? Ma loyo en. So wabedo wunu ki tekcwiny, wabedo ma wangwa ngo? Twolo. Winye wa. Eh, an apwoyo. Ayo ki mwolo ki woro.